Kuman ma, Acholi ma kweri timo kica. Apwoyo, an kilwongo nya ni Lamera Akera. Amiyo tam i lok kom dero kwan ki lok kom pito yen. I lok kom dero kwan, obedo ni dano mukene tye ka kok ki piny kweni ma pud pe gia ki keto atira ma dano bolo iye cente pi lok me dero kwan. Kombeddi gin atira ni ma pe kimaro. Lok me aryo en aye ni, atamo ni pi tunu tunu ka pud kitye ka yubo wi dano ki i kin caro, kitiyo ki yo magi, redio kitiyo kwede me tito lok eni wek oo piny i kin dano, kitiyo ki yo me momo ki Airtel ma lawor kiwaco ni wek jo ma twero miyo cente i gin enoni kimi, ci ka yo mo tye ma kiromo miyo ricit iye, kimini ricit. Wek in inyut ki dano ni gini tye ada. Ki dong iti ki schools, ludito me school ma me primary omyero kiti kedgi me tyeko lok kom dero kwan. Ki dong i kin caro, jo ma gitye influential tye, twero bedo latela macalo LC nyo dano ma kiwinyo doge, kiti ki jo enoni me me keto lok me dero kwan ki roco paco. Botgi. Me agikki dong, kiti ki ludito ma loyo pito yen me distrik, forest officers, wek ki collaborating kedgi wek lok me pito yen omedde maber i lobo Acoli. Apwoyo matek. Opwoyo matek. Owek amiyi kwena mo manok nok. Driver me lori UBN 587F ma ocung ca ni dok iye cit itere kunya ki mention ki ngom pii.